أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ntsosa za salama na amani dju yahanyu wa Komori, harumwa ze janibu mbali na mbali ikao ndo mdjihundrao. Ha muda mshashi tsitsaha nirenge shwabaha shinu nimrongoze ni mbapvi holiho nde zadjiri harumwa entsi yahatru usiku wa leo, ndrongoo mbi ikao ngizo na muda ngazidjiriyo. Wakati rilo msirini riswaliwo djumwa, ihundri ya ukaya pvo walo Komori wasa waswali mkahandza mfanye maandamano ya amani, amma maandamano yao yabadiliha, nusu za damu zitriha randzi she isiwa sha Ndzuwani, hudja she isiwa sha Ngazidja, ha ukaya rihundru ukaya emhuu watru mwananyasi Mahmoud Ahmed Wadaan hadjuruhilwa eziungo zahe, ba hata pvanu rizambao nge mkinisha uka nge harumwa behewa la kijeshi lishuhulihanao na ndrongoo za unono. Mze wahatru Mustafa Said Sheikh hazingarwa hatsuhwe ziungo zahahe, ndrongoo za usijinifu zahenda mno. Haizo rikahandza reshelezeze madhwamana wa shikomori ikao ngaridjo uvumbwe wa mwando Azali Assoumani, mhuu wahe daula, nana mwenye Alawi, wandru wamdjuwao he le dzina la Kiki, ulo na ze dhwamana zahe e wizara ya ze habari za ndani. Ngamsisao entsi yahatru harumwa usijinifu henda mno, ha uka hata ze semboli zahe daula kamtsuzistehi. Mndru dja Mustafa Said Sheikh ikao hatsuhwe ziungo zahe randzi makati, o wakati yahe yezi ya kimercenaire yakautrendelwa ne mhuu wahe daula Ahmed Abdallah Abdurrahman, mdja ngamreredjeza udingoni harumwa makati hama ndayanu. Wo ndo usikitifu ratsokandza rionese, rionese tsena omhono riutriyao husoni mo owalo iho wawanao ne zinu ne ze twabiya mbungufu zifanyishihao hunu, zifanyishihao harumwa entsi yahatru. Tsina urenga wakati mwindji usoni mwanyu, sha ntsoka handza nionese usikitifu uwo ne solidarité iyo husoni mwa ikao nde maraiya watabishiwao harumwa yentsi yahao, na utsaha namna ukaya ze janibu zindji za kisharia warenge mifano ya udohantsi mijarada, ya uhantsi plainte ya heze twabiya mbi zifanywao ne le jeshi, be ikwa etwama ya ukaya ye haki ihundre kayitsi harumwa ezilio yinu, sha heni wakati ye mahakimu na wauzisiwa masuala. Hama ndapvo pvwalo mahakimu wauzisiwa suala juzi ni mnaidjana, hama ndasi wambwao Akram, yawambia ukaya namtunde, ba ye décret yatolwa ne mhuu wahe daula ketsu dungana ne mikontsi yahe sharia shahusu habari za voti ya ukaya kadjatria e mijarada idunganao ne masuala yandzao yauzise owa Komori ne mabadiliho yandzao yabadili harumwa e sharia mshindzi. Apvo he namna iyo tsena, mustadrani ye udjuwa, raisi, makamu raisi, ye udjuwa hauziswa masuala ya kisharia, randzi hafanya référence uhusu omdjitekelezo wahe mwananya vice-président Djaffar, yaonesa ukaya katsi radhi ne namna Azali yendesao no urwari ye sharia yafanyao. Pvahe ye mwananya mustadrani yadja yaonesa makalima ya kiutoto na upeu wenda mno, yaonese ukaya ngumfaniso ne goli wahe ntsi ya Colombia, paroti ya bi harumwa e kayahe yaka sababu ya ulwawa. Ha ndrongoo hama ndizo ridjo mparani ha windji, wananya wa mahakama wa kisharia, mdjiangaje, mbehe plainte zindji, mkonseye wandru wawo ikao ngwaremwao makati mendji nezi inu, mwanike ezo nde za kisharia za urumia zirumishihe, ili ba be ikwa wandru wa mahakama ngwawahara nezi umkinisha wambe ndrabo. Sha izo ngazilamwao tsena maraiya waone ze twabiya mbungufu, ntuntu, utsovu adabu zendesewao, zabaliwa ne mhuu wahe daula Azali Assoumani, ne waziri waheze habari za ndani, mwenye Alawi, wandru wamdjuwao he le dzina la Kiki. Ze ndrongoo zadjiri leo ziredjeza entsi dingoni ndrondrondro. Pvanu tsi ndo pvahanu yakaubidi riwaswilishe mndru dja Mustafa Said Sheikh. Pvanu tsi ndo pvahanu yakaubidi mwaswilishe mndru dja Mohamed Ahmed Wadaan. Na mimi tsidjopara wandru watrangazadji watsahe djimbo laheziwa makati ya demokrasi rakaenda harumwa vote eka ngaresheleao ndro, djimbo laheziwa ni Salimu ya Alamir, ikao likauvumbua ze twabiya ndjema za Mustafa Said Sheikh, ne ze tabu yaziona, randzu wakati yahe yezi ya Ahmed Abdallah. Yezi ikao ika ngarandzo rifanyise mfano, yabidi uritafautishe. Wala wadjeni waka urenda nayi harumwa entsi yahatru. Majeshi wadjeni. Leo wanu majeshi wa shikomori warendao ze twabiya zinu. Iyo mengoni mwe hatwari ndziro iliyo. Na pvanu nyinyi wandru ikao nganyi ndanyi na ye mhuu wahe daula Azali, ngebidi mwelewe uka inu yezi ikao ye ngudjo roha. Reka mwandza reka kudjandza ye ngudjo roha. Na apvo ze ndrongoo zinu, yo udjuwa hafanyiwazo, na nyinyi mzifanyao. Pvanu hata jeshi yo udjuwa ushitakilwa, hauka hafumu mndru bure, hatsuhu mndru bure. Kadja parisa raiya yaka umenya gari ya wandru yamba uka hakandza ya mziye, hau haka umenya nyumba ya wandru uka hakandza mziye. Sha haruha msirini hamba uka ngurengo karto ya jusi yambe ukaya e sharia na shiredjeyi, hotsoka ya mndru jeshi yadjiruhusu yende yatsuhe mndru, yauwe mndru, izo ndrongoo kozo djo henda mahakama na si ridjo para. Ukaya nyinyi wandru ikao ndo mwatsuhe namna iyo, mfanye le dauzo, ze ndrongoo zendo mahakama, zionehe, zidjulwa ne dunia. Hauka ze ndrongoo ngazitumbao mpaka. Ngaziredjezao yentsi dingoni. Ngamdjo sana nikaze yapvo ba, nitsandza nirenge wakati mwindji usoni mwahanyu, hauka ngamdjo kaze ndrongoo ngizo zindji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.